malongoti koma poyamba nayi miti yake. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Nyumba ya Malamulo yatsimikizira bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti ithandiza bungweli kukwaniritsa masomphenya ake, ndipo kampani zochita malonda akunja kwa dziko lino zayamba kuyika ndalama zake mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya mboma la Lilongwe. Tiyambe ndi nkhani yokuti boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Mlembi wamkulu oona zakagwiridwe ka ntchito mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Rashid Nterera ndiyemwe wanena izi pambali pa zokambirana pakati pa atsogoleri a bungwe la Human Resource Society of Malawi ndi mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi. Mwayentu umodzi wadza ndi ripoti. Lachitatu bungwe la Human Resource Society of Malawi nakumana ndi mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi komanso nduna za ntchito a George Gona. Mlembi wamkulu na za ntchito mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Rashid Nterera wati boma ndilokondwa ndi zomwe bungwe la Human Resource Society of Malawi likuchita pothandiza boma pa ntchito yoti mdziko muno mukhale lamulo lowunika kagwiridwe ka ntchito mu ofesi lomwe likulembedwa ndi nduna za malamulo. Zokambirana zalero zinali bungwe la Human Resource Society kuzazidziwitsa kwa Chief Secretary kuti iwo alipo ndi zimene amapanga komanso kwakukulu amafuna adzafotokozere kuti chifukwa pali ndondomeko imene ikupangidwa kuti ntchito imene ya human resource ikhale yoti well regulated ndi pali bill imene posaidwa afuna kuti muneta pito parliament ngoti office ya Chief Secretary ndi mene mang'anira ntchito zonse za manduna boma, mabungwe aboma, makampani aboma ndi zambiri zokhuzana ndi boma. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa bungwe la Human Resource Society of Malawi Gift Nyambalo wati kukumana ndi mlembi wamkulu wa boma komanso nduna za ntchito kunali kofunika powunika zolinga za bungweli komanso nkhani za lamulo lowunika zakagwiridwe ka ntchito ka anthu m'maofesi. Response yomwe talandira ndi yabwino kwambiri. Maofesi onse omwe tafikira makamaka ofesi ya mlembi wamkulu wa boma nkhani yakuidziwa kale ndipo atipasa chilimbikitso kuti pompano bill ikhala ikumalizidwa ndipo tizingodikira kuti zikhala zotani. Kumbali ya ku Ministry of Labor I think nkhani zathu zinali zingapo komanso ku nkhani yokhoza ndi nkhani ya bill imeneyi tafotokozera zomwe bill yoyukamba ndipo tikupitiriza kukhala ndi ma meeting ena at technical level kuti tikhale tikukambirana nkhani zokhuza bill iyi komanso nkhani zina za anthu ogwira ntchito ku Malawi. Bungwe la Human Resource Society of Malawi inakhazikitsidwa mchaka ya 2018 ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito zakagwiridwe ka ntchito ka anthu m'maofesi. Mwayentu umodzi MBC Lilongwe. Potsatira lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka sabata yatha loti malo onse amene anthu amakumana kuphatikizapo malo a ntchito ndi msukulu mukhale zipangizo zolimbikitsa ukhondo ngati njira imodzi yolimbikitsa ukhondo pakati pa wanthu. Mtolangani wathu Mese Zamawa anayendayenda mu mzinda wa Blantyre ndipo wapeza kuti ambiri ayamba kutsatira lamuloli. Zambiri mulipotiri. Malinga ndi lamulo lomwe anasayinira mtsogoleri wa dziko linoyu, malo monga misika, mokwerera basi, malo azisangalalo ndi moyimika magalimoto mukuyenera mudziyikidwa zotayira zinyalala. Mu ulendo wathu oyendera malo ena a mu mzindawu tinapeza kuti mzindawu ukuoneka waukhondo. Mmene timafika mu msika wa Blantyre nkuti ogulitsa malonda akugulitsira malonda awo malo waukhondo. Wapampando wa munsikawu a Black Binya ati iwo munsikawu akuonetsetsa kuti wina aliyense akutsatira ndondomeko za ukhondo. Nkhani manager ndagwiza nayo kwambiri chifukwa ukhondo ndumene umathandizira munthu akhale ndi thanzi.
Blantyre market ndi nsiko modzi wa ukhondo andi madongosolo tidakuza kale andi munthu akamabwera timamuuza maura kupatsani choyambirira pamanopa muzisamala muzisesa akatha kusesa aonjekepera pake asita abwera atenge azikaponya kupini ndifo kumukuona nsika kuti very clean. Pamene akhazikitsa lamulo loti kuyikidwe mabini ka masteji kayani machechi anthu tiyenera kukhala omvera kuti mabini amene ayikidwewo akhale ogwiritsidwa adi ntchito. Pamene tadya zinthu zimene tagula tikuyenda tiziyenera kuponya mabini muja kuopesa kuti tingafalise matenda ngati kolera. Pano nde kolera wayamba ndi amene akusowesa mtendere pa dziko. Nde izizi ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti tikhale ndi mabini ngati amenewa ndipo tizasamalira. Ndipo mabini wasangokhala mabini koma akhale mabini oti azivindikiridwa. Pamene ine ndikudusa nditaye ndivindikire ndikuti mabini aja atithandiza pa umoyo wathu. Chita bwino ndipo aganiza bwino kwambiri. Ngakhale kuti malo auchuluka anali aukhondo pa ulendowu zinadziwika kuti malo ambiri akusowa zipangizo zotayiramo zinyalala. Zikuoneka kuti anthu akutsatira lamuloli koma zinthu zitaupitirirabe kukhala bwino ngati patapezeka zipangizo zogwiritsa ntchito potayira zinyalala. Lamuloli ladza pomwe pakhala mavuto kamba kakusowa kaukhondo monga kutsegula m'mimba. Padakali pano lipoti lomwe unduna wa zaumoyo latulutsa mmene limafika pa 27 February chaka chino anthu 103 ndi omwe anapezeka ndi nthenda ya kolera kuphatikizapo asanu ndi atatu 8 omwe apezeka ndi zizindikiro ndipo awiri mwa anthuwa amwalira m'maboma 14 mdziko muno. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana aulumali ndi chisamaliro cha wanthu, Mayi Mary Navicha yati boma la Malawi limayamika ubale wake ndi dziko la Scotland omwe watha zaka 20 tsopano. Navicha alankhula izi mu mzinda wa Edinburgh, dziko la Scotland, pa msonkhano omwe anachita ndi mabungwe omwe ndoyima paokha a mdzikoli. Pa msonkhano omwe linakonza ndi bungwe lolimbikitsa mgwirizano pakati pa mayiko a Malawi ndi Scotland la Scotland Malawi Partnership SMP, ayamikira boma la Profesa Mutharika polamula kuti maphunziro a msukulu za sekondari ndi primary akhale aulere, ponena kuti izi zipindulira anthu ambiri osowa kupeza maphunziro apamwamba. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mabungwe omwe si aboma ku Scotland ayamikira boma la Malawi kamba kokhazikitsa maphunziro aulere msukulu za sekondari. Mabungwewa ati ganizolo lithandiza kutukula umoyo wa achinyamata kudzera m'maphunziro. Nthumwi ya bungwe la Mami Martin Fund, Amoira Dunworth, amayankhula pomwe amakumana ndi nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ulumali komanso kusamalira anthu, Mayi Mary Navicha mu mzinda wa Edinburgh ku Scotland. Abungwe la Scotland Malawi Partnership ndi omwe anakonza msonkhanowo. Mawu ake ndunayi inati ubale wa mayiko a Malawi ndi Scotland wakhala ulipo kwa zaka 20 tsopano. Bungwe la Mami Martin Fund limagwira ntchito zake m'maboma a mchigawo chakumpoto kwa dziko lino pothandiza maphunziro a atsikana msukulu zomwe zili pansi pa sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCAP komanso zomwe zili pansi pa mpingo wa Katolika mchigawochi. Bungweli limagwiranso ntchitoyi pa skulu ya sekondari yoyendera ya Mchenga Utuwa mu mzinda wa Mzuzu. Mayi Dunworth ati bungwe lawo limathandiza ophunzira 163 ndipo kuchotsa ndalama zomwe ophunzira amalipira msukulu kuthandiza kuti iwo ayike chidwi pothandiza kuti ophunzirawa apeze malo abwino ogona. Hilda Ngomano, MBC. Boma kudzera ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu lagawa thandizo kwa mabanja 122 amene anakhudzidwa ndi mvula ya mphamvu. Mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mu mzinda wa Mzuzu, McDonald Gondwe, watsindimikiza kuti boma liwonetsetsa kuti mabanja onse amene anakhudzidwa athandizidwa kuti ayambirenso moyo wawo bwinobwino. Chikondi Pompi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe.
Pofuna kuthandiza mayanja amene akhudzidwa ndi mvula yamphamvu mu mzinda wa Mzuzu, boma kudzera khonsolo ya mzindawu layamba kugawa thandizo ku mayanja awo ndi cholinga choti apepukidwe ku mavuto omwe akumana nawo chifukwa cha ngoziyi. Poyankhula pa nthawi yogawa thandizoli, mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, McDonald Gondwe, apempha nzika za mzindawu kuti zizitsatira njira zozitetezera ku ngozi zogwa mwadzidzidzi pofuna kuteteza miyoyo yawo komanso katundu. Ngakhale tapereka chimanga ndi zina leroli, iwonso akhale patsogolo kuthandizana ndi boma kuchepesa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Talimbikisaso kuti akhale patsogolo ku nkhani ya preparedness, kuti akonze nyumba zawo ngalande ndi zina ndi cholinga choti ngozi za mtundu zikati zichitikeso pasakhale kupweteka kwambiri kapena chisatiphinje kwambiri malinga ndi mmene zachitikira. Mmodzi mwa anthu omwe alanda nawo thandizoli, Innocent Salanda, athokoza boma chifukwa cha thandizoli. Tachilandira ndipo ndifosangalala chifukwa zaonetsa kuti boma limene likutsogolera pano ndi utsogoleri umene ulipo wokomera ndothamangira changu kuthandiza mnyengo za zovutazi. Ife ndifosangalala kwambiri ndithu kuno kuti madera ena takhala ngati kuti tapepusidwa. Katundu amene wagawidwa ndi monga chimanga, nyemba, mchere komanso ziwiya zina zapakhomo. Malawi Defence Force MDF yati milatho ya zitsulo ikhoza kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko komanso kuthandiza wanthu ngozi za dzidzidzi zikagwa. Mkulu wa Engineers Battalion ya ku MDF, Lieutenant Colonel Desmond Sikero, amalankhula izi pomwe amatsekulira maphunziro amasiku anayi akatswiri azomangamanga ochokera ku nduna wa zomangamanga komanso Roads Authority omwe ali mkati mboma la Neno. Boma linapereka ntchito yomanga mlatho wa zitsulo pa mtsinje wa Shire kupita ku Mpatamanga Hydro Plant, ntchito ya chitukuko yomwe ikulandira thandizo la chuma kuchokera ku World Bank. Kwambiri chifandi milatho imeneno imapereka kuthekera kwa nsanga pamalo pameneno pa kufunika kuti no mwina bridge yachoka oloya nthawi zina pakufunika kuti kukapekedwe chithandizo komano mwina magalimoto sangathe kudusa. So milatho imene imafunika kwambiri malo ngati amene wawa komanso ngati bridge imene tikumanga Mpatamanga ndi bridge imene kuthandiza chitukuko chimene chikuchitika kumene koko cha hydro power station. So mukhoza kuona kuti no kuti amange bridge pa Shire River zikhoza kutenga nthawi yaikulu concrete bridge koma ife tikhoza kumanga nthawi yochepa ndi kupanga no chithandizo kuti no chitukuko chimene chipitirire. Padakali pano nthumwi ya kunduna wa zamtengatenga Edwin Matanga wauza MBC kuti ntchito yofuna kukonza misewu yonse ikuluikulu mdziko muno ili mkati kuti mwazina ikhale yopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ntchito ya mtengatenga pakali pano chimene tikuchita ngati unduna kudzera mu bungwe la Roads Authority nchakuti timange misewu ndi mabridge imene ndi olimbika kuti ndikusintha kwa nyengo popeza tikumakhala ndi nthawi zina mvula yambiri imene imatha kukokola mabridge athu. Tili ndi chilingaliro chonena kuti mabridge ndi misewu yathu ikhale yolimba yonena kuti mvula ikabwera yambiri ikhale yoti misewu isakokoloke. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsani mitu yake. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Nyumba ya malamulo yatsimikizira bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti ithandiza bungweli kukwaniritsa masomphenya ake, ndipo kampani zochita malonda akunja kwa dziko lino zayamba kuyika ndalama zake mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya mboma la Lilongwe. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani yatsimikizira bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti agwira ntchito limodzi pofuna kuti bungweli likwaniritse masomphenya ake pa nkhani yofalitsa uthenga.
Wapampando wa komiti Akinyo Liphuka ndiye wanena izi ku Lilongwe atakambirana ndi akuluakulu a bungweli pa dongosolo la zachuma kapena kuti budget ya MPC ya 2026 mpaka 2027. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Popereka dongosolo la zachuma la MPC la mu 2026 mpaka na 2027 ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani, ogwirizira udindo wamkulu woona zachuma ku MPC Alinda Saka anati bungweli layerekeza kuti palokha lipeza ndalama zokwana 9.2 biliyoni kwacha, pamene ndalama zimene litapatsidwe kuchokera ku boma zili pa 8.9 biliyoni kwacha, zomwe zikutanthauza kuti budget yonse ya MPC ikukwana 18.18 biliyoni kwacha. MPC yakonza kuti igwiritsa ntchito ndalama zokwana 18.15 biliyoni kwacha mu chaka chimenechi. Mwa zina zikuluzikulu zimene bungweli lakonza kuti lichite mu dongosolo la zachuma la 2026 mpaka 2027 ndiye kugula galimoto zisanu ndi ziwiri zomwe akuti zitathandize kuchepetsa ndalama zimene amagwiritsa ntchito kukonzetsa galimoto. Bungwe la MPC akuti lakonzanso kuti ligule zipangizo za makono m'mastudio yake, ndipo izi zikufunika ndalama zokwana 3.2 biliyoni kwacha poyerekeza ndi 500 miliyoni kwacha imene ayipereka kuti igwire ntchito imeneyi. Polankhula pakuthapa zonse, ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la MPC Moses Chioni anati bungwe la MPC likugwiritsa ntchito zipangizo zakalekale zowulutsira mawu, ndipo kutakhala kuti kwagulidwa zipangizo za makono zikhonza kuthandiza kubweretsa ndalama ku bungweli kamba kuti lizitha kupanga mapulogalamu apamwamba. Ngati MPC tili ndi mavuto ena ndi ena particularly ku equipment yathu yomwe timagwiritsa ntchito, so tinangowaunikira kuti kufunika kuti timalizise kukhoza equipment imeneyoyo kugula equipment ina, so tinangowapempha kuti atiunikireko kuti ngati kuli kotheka atiwonjezereko ndalama kuti timalizise kugula equipment imeneyi. Mmawake wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani Akinyo Liphuka anayamikira bungwe la MPC kamba kopereka budget imene anati ikuonetsa kuti bungwe la MPC lili ndi masomphenya ochita zinthu zotamandika ku mtundu wa Malawi. Iwo anati komiti yawo ithandizana kwathunthu ndi bungwe la MPC pofuna kuonetsetsa kuti likwaniritse zimene lakonza. Amene watu tikuwasimikizira kuti ngati ifeyo komiti ya parliament makamaka ine nanena kale mucho kuti ndi chair wa media and communication, ndi cholinga changa kuti anthu amenewa akhale ochita ntchito zawo moyenera, komanso makamaka chifoti amatumikira kwa Malawi ochuluka. Titawafunsa kuti zikuoneka pali zinthu zina zimene simuchita bwino, chimachitika ndi chani, akamba mbali yawo, ifenso takamba mbali yathu, ndiwasimikizire kuti uthenga umenewo ndiye kuti unyamuka kupita ku parliament yonse kwa mukuziwaso iniyo kuti cholinga cha president azikono la Malawi ndi kuti anthu awo azikhala osangalala. So MPC ndi chida chimodzi chimene chimawasangalatsa Malawi, kotero kuti ifeyo tikunena kuti anthu amene watiwagwira manja ndi zimene akambasi tiyesese tithandizane nawo kuti zinthu zipite patsogolo. Kumayambiriro kwa zokambiranazi bungwe la MPC linauza komiti kuti zina mwa zotamandika zimene lakwanitsa kuchita mchaka cha 2025 ndiye kugula galimoto lothandiza pa ntchito yowulutsa mawu, kugula makamera apamwamba okwana 11 komanso kuchepetsa ndalama zimene limagwiritsa ntchito ndi 32%. Pakadali pano nyumba ya malamulo ikuunika ndalama zimene zikupita ku mabungwe, maunduna komanso nthambi za boma mu dongosolo la zachuma la mu 2026 mpaka na 2027. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Nthambi ya polisi mdziko muno yati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi nkhanza zomwe zimachitika pakati pa amayi ndi abambo komanso ana, ponena kuti anthu ochuluka tsopano akuzindikira kufunika kokanena ku polisi akachitiridwa nkhanza. Mkulu wa polisi mchigawo cha kumvuma Commissioner Jane Mandala wanena izi kumangochi pamene amatsekulira maphunziro a masiku atatu a polisi ogwira ntchito mu ofesi yolimbana ndi nkhanza kuchokera maboma osiyanasiyana. Francis Banda ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula ndi MPC, mkulu wa polisi mchigawo cha kumvuma Commissioner Jane Mandala wati ntchito yolimbana ndi mchitidwe wa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo komanso ana ikupindula potsatira misonkhano yomwe apolisiwa akhala akuchita m'madera osiyanasiyana kuphunzitsa anthu zakufunika kuti adzikanena ku polisi pamene ena awachitira nkhanza. Malingana ndi Commissioner Mandala, zikhalidwe zina za makolo
zakhala zikubwezeretsa m'mbuyo ntchito yolimbana ndi nkhanza, kamba kuti nthawi zina abambo ena amalephera kufotokoza poyera za nkhanza zomwe akukumana nazo, ponena kuti chikhalidwe china chimati mwamuna akuyenera kukhala olimba mtima. Pakadali pano iwo ayamikira bungwe la European Union pothandiza kuti maphunzirowa achitike, chifukwa athandizira apolisiwa kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Training iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa maofficers athu aphunzira za gender based violence mene angapangire hando anthu amene akuzadandaula za nkhanza zosiyana-siyana. Ku kacha yathu kawiri timanena kuti amuna samalira zomwe sizoona, ngati amuna nawonso amenera kulira pamene amva kupweteka, komanso aziyankhula zimene zavuta. Izi zachitika chonchi chifukwa chokuti pali azibambo ambiri amene akumazimangirira masiku ano chifukwa choti amalephera kunena zimene zili kumtima kwawo, zimene zikuwavuta. Titapo Ndemanga, mmodzi mwa apolisi omwe akuchita nawo maphunzirowa, Rose Jailos, wati maphunzirowa awathandizira kuzama pa ukadaulo wa ntchito yawo. Maphunziro awathandiza kwambiri chifukwa chonena kuti atithandiza kuti tiziyathandiza ma victim amene abwera ku office kwathu moyenerera, timathandiza kumano mochepekedwa, koma ndi mmene abwera maphunziro amene wawa ndoti apa ndoti atengano gear ina nosopano okuti anthu azichoka mu office mwathu mwa VSU alothandizika alokhutira. Maphunzirowa abweretsa pamodzi nthumwi za apolisi ogwira ntchito mu ofesi zoona nkhani zokhudza nkhanza m'maboma osiyanasiyana mdziko muno ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate ku Blantyre lati lidikira masiku 30 kuti lipereke chigamulo chake ngati nkoyenera kuti nzika ya dziko la Netherlands a Wim Axter ayankhe mlandu ochitira nkhanza zogonana anyamata achichepere kapena ayi. Oweruza mlandu Chief Resident Magistrate Paul Chiwocha wauza mbali zonse zokhudzidwa pa mlanduwo kuti pa masiku 30 akhala atapereka zikalata zonse zokhudza mlanduwo. Loya oyimira boma pa mlandu wa Victor Jere komanso waoganiziridwa a Michael Goba Chipeta anafunsa mafunso mboni ya boma yomaliza a Simeon Kamisa yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ofufuza milandu pa zomwe anapeza mukafukufuku wawo pa nkhani mchaka cha 2020. Ali kumbali ya boma ife ndifokondo ndimene zayendera mboni yathu yotsiriza yabera mboni wake ndipo tatseka maumboni athu ndifokondwa ndi mboni omwe yapereka mboniyo mafunso yayankha bwinobwino andi palibe chomwe tikudandaula nacho. Monga mmene khoti anenera apapa tikabweraso pa 13 mwezi wa April kuti khoti azapereke chigamulo chonena kuti kodi oyimbidwa mlandu ali ndi mlandu kuti ayankhe kapena ayi. Pakatipa tipasampata masiku 30 kuti tilembe zikalata zathu zomwe pachingerezi timati submissions. Kumbali ya ife ikhale yonena kuti tifuna ngati tipereke mfundo kapena tiphere mphongo kunena kuti munthu ali ndi mlandu ndipo akuyenera kuti ayankhepo. Mbali ya oyimbidwa mlandu azikhala kunena kuti ayi mwina mboni sunakwanire palibe mlandu kuti uyankhidwe pamene komano zonse azaweruza ndapoti tikabwera pa 13 April. Kampani zochita malonda akunja kwa dziko lino zayamba kuyika ndalama zake mu ntchito za mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wakasiya boma la Lilongwe. Mkulu wa kampani ya Sovereign Services mdziko muno yomwe ikuyendetsa ntchito za pa mgodiwo a Maxwell Kazako ndi mmodzi mwa kampanizi makamaka wati imodzi mwa kampanizi ndi ya Rio Tinto yomwe ili ndi ukadaulo wa ntchito za migodi m'mayiko oposa 35. Austin Fukula ali ndi zambiri. Mkulu wa kampani ya Sovereign Services kuno ku Malawi a Maxwell Kazako
auza MBC kuti kampani ya Rio Tinto ili ndi masheya oposa 18% mu ntchito ya mgodi wa Kasiya. Izi akazako ati zithandiza kukopa kampani zina kuti nazonso zigwirire ntchito limodzi ndi kampaniyo poyika ndalama zawo mu ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali ya rutile komanso graphite. Kampani walipo ndipo imodzi mwa iyo ndiye Rio Tinto imene ili imodzi mwa makampani akuluakulu pa dziko lapansi okhudza ndi nkhani ya kafukufuku ya miyala kapena unati ya mining. Kotero kuti Rio Tinto mukudziwa ino bwino kuna kuti ili ndi masheya okwana 18.45% mu kampani imene ya Sovereign Metals. Makampani enawo alipo ndithu komano panopa Rio Tinto ndimene ili patsogolo kwambiri kukhala major shareholders mu kampani ya Sovereign Metals. Akazako ati kampani yawo ikupitirira kupanga maubale ndi kampani zina. Apa iwo ati kampani ili pa ubale ndi kampani ya International Finance Corporation yomwe ndi nthambi ya bungwe la World Bank, ndipo akhale akugwirira limodzi ndi kampani kwa zaka zitatu kuthandizira ntchito yofufuza miyala ya mtengo wapatali iyi. IFC ndi World Bank ndi mabungwe amene anthu kunjako amawakhulupirira kumbali yokhala ndi ndondomeko zodziwika bwino za magwiridwe ya ntchito. Kotero kuti chifukwa cha ndondomeko zimenezi ngati ife tikukwanitsa kugwira ndondomeko zimenezi bwinobwino motero zikusonyeza kunena kuti ngakhale wina aliyense amene ali ndi ndalama zake sangachite mantha kuzibweretsa ndalama zake kudzazisiya mu project imene, chifukwa adziwa kunena kuti ngati World Bank ili imenemo ndiye kuti zinthu zili bwino kwambiri, ndipo Amalawi aone chimenechi ngati ndithu chinthu chimodzi chimene chipitise dziko likutsogolo. Posachedwa pa Sovereign Services kudzera mu Sovereign Metals yasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Traxys ya dziko la America. Ndipo mgwirizanowu kampani ya Traxys idzitsatsa malonda a miyala ya graphite olemera matani 40,000 pa chaka. Pakadali pano mkulu wa Sovereign Services kuno ku Malawi Maxwell Kazako wati kafukufuku wokhudza ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali ya graphite komanso rutile ku Kasiya ikuyembekezeka kutha mwezi uno. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito mboma ngakhalenso maofesi omwe si aboma. Nyumba ya malamulo yatsimikizira bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti ithandiza bungweli kukwaniritsa masomphenya ake, ndipo kampani zochita malonda akunja kwa dziko lino zayamba kuyika ndalama zake mu ntchito ya mgodi wa miyala ya rutile komanso graphite wa Kasiya mboma la Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, mwakoma nonse.